pan i lawmhnak in ka khat. Zungzal lawmhnak pe kho tu Jesuh lawng a si. Tuzing ah hika hin ka dir ko i tuzing cu cheuhra cheukhat pek pe cang ning ka ti i ka lu lei cabawm tampi ummi zong ṭet ka rak um. A pek hmanh i kan i fian tuk cangmi cu kan nunnak ah Pathian dawtnak kan fiang timi hi a lang. Vawlei cungah Khrihfa si a har bik an tinak cu kan hnulei ka chim cang bantukin The church is always after my money. Khrihfabu hi ka phaisa lawng te an duh. Khrihfa si duh nak pakhatnak. Cun a pahnihnak ah pulpit cung thawngṭha chimmi nih amah chimmi lawng amah nai ruah i ka ruah ning kha zeihmanh a ka rel piak lo. Mah cucaah cun vawleicung minung tampi hi Khrihfa an si ti lo i biakinn lawn thluahmah i company hna ai can thluahmah hna ruang a si. Sinain tuzing caan ah kan bulletin kha van zoh law kan hnulei zarh in thawhlawm kan pekmi thong nga dengmang phan. Cun biakinn bak i kan pekmi kan thawhlawm hna kha thongkhat reng lo ti si ko mu. Kan minung zat i van zoh tikah zeitluk in thla pek nun hna kan i fian cang ti a fiang. A hei nom khawh ning hei nom khawh ning ka chim bantukin building ca van ti le Australia biakinn nei hmasa cem zong a si khomi zong kan si ko. Kan nuai ruat thama zeithla lam hla si ti le zan zan kha hla kan cawng hoi hla fung thum bak kan cawn fung tam tuk kan cawn na ha an vai vuan khuaruah har si ko ning hla ka thim ka ti ve cu a solfa kan van thiam la bia kan vun la tiah hringtu nu le ni a si ti bak si le chan cio ah kan i lak cang hladang kan van thim le minute pakul hrawng hrang a dang kan van thiam lo hmaizarh cawn ding kan ti le kan van thiam lo hei Tluk cun kan mino hna an ṭhangcho. Cu nakin lunglawmh deuh awk a si rihmi cu Facebook a kaumi pawl nih kan mino pawl Facebook van zoh Bawipa ṭhatnak lawng tein chim. Khuaruahhar si ko ning. Zuala hna nih Bawi Jesuh Khrih hmanthlak bak a van thlah le minung zeizat nih khin an va zoh. A hei ṭhat khawh ning. Cu ahcun zei a bian lo lo cun kan um lai. Cun kan Khrihfabu khat ṭhip tein biakinn ah kan ṭhu hna. Hlei in Pathian nih a kan daw kho ti hnga maw ti khi kei ka ruat i tuzing hna cu per choi thluahmah khi a si. Pulpit cung bang van per thluahmah i Pathian a ṭha tuk hringhran. Asinain Australia ram hi Pathian tel loin cun lunglawmh lonak ngaihchiatnak ram a si. Ka dirhmun te kan van zoh ta hna. Rangoon in ka rak ra i Australia MA kai la ti vawlei cung saduhthah vialte ka khen cang ka ti. Ka hong phan i a thaizing kiptu ah sianginn ah ka va kal i an ka timi cu kum khat ah dollar 33 hrawnghrang sianginn man bak an pek hna. Medicare rawl ei man, bus man, kum khat ah 18,000 hrawnghrang a dih ding a si. Hello, ka mualpho bak ka ti. Ka lungre thei khawh ning, ka lungre thei khawh ning. Kum khat ah ni 90 hrawng lo ka kal. Lo ka kal mi vialte fang nga hmanh keimah caan hmang bal lo. Lumeh hi ka duh tuk tawn le lumehnak phaisa ka nei lo le ka naupa Malaysia hong phan mi thiam lo tak mi ka kai ter na. Ai ṭial kan khong. A ka meh le cuticun siang te pawl ka va kal ah hin na lu meh ṭha ngai ne ti. Atu chan he tlak ngai, atu chan ahcun an ṭial ter mi paohpaoh kha lu meh ṭha le very good an ti le zom hna law an um sai ti lo. Ka hrawng dau mi, ka hrawng dau mi, ka hrawng sau mi ti hrawng kha Lai lei ka rak siseh law ka lo bak hnga. Fang nga kan tum-inak ka ngei lo. Cun mino pawl nih an hung i chok tawn i thil zeimaw tete kha an hung ka zawh i khi a cawk kho ngai ding pungsan khi ka lo ve caw ka angki hna le ka thil rung ka cun ka cawk kho lai lo tiah le upa khi ka ceih bak lo ka cawk la tiah le thong hlei riat hrawng hram ka pek ah um hau van tuak law ka lungre thei kho ning mu. Cun thawhlawm hmanh kha tam in ka pe ngam bak lo i pheh lo tiah fang nga tiang hmanh khan ui bak hau. Van tuak law nan nih cu lo nan van kal le motor kha nan i cawk. Ni sawm ka reng lo lo kal. Rian ka ṭuan, ca ka cawng, zan khat ah hin nazi pahnih hrawnghrang lawng kai ke i cang in Lo ka kal i full time bak in Mirang nan kan cawnmi kha lo kal hnu i zan na cawnmi hap tikah ka cawng i zing lei ah ṭit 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 salpa tho cang i pal lo cu cang bek lian hna ko ka van tho ka van in hmuai thil hmawng em em ka van i oh rengkhun nih ka hawi le vel nih lo kal lai lo bang university ah khawt he sut he siang kai lai tiah an ka ruah i zu le zawng hmanh si loin Cambodia pawl sinah lo kal mu ka van ti. Cu ahcun ca le kan duh ngai ve fawn. Ca kan cawnmi le kan duh ning in a caan kan pek khawh ti lo tikah a kan si dih. Kan nupi le hna phaisa kuat kan van duh ve hna. Kum hnih chung fangkhat hmanh kua lo minung hna kan si. Ningzak ngai si. Na nu dam lo, na pa dam lo an van ti. Vawlei cung ram ṭha bik i kan ummi phaisa kua kho lo dirhmun kan tuak lo. Lungfim ve ko ahcun fak ngaingai. I zei ruangah hme Australia ka phak? Harsatnak ka tong ko lo hme ma. Kha nomnak a kal ve lai tiah beach ah va kal lo zei khi thlan vai lo hnga. Angki hna vai khoi ve len lo. Zeihmanh khi sullam lo. Nomnak va kawl man la khoi ka hmanh nan hmu bak la lo. Cu ram chan kha. Khati khan khua tuak ning law ka chan sullam nei lo ngai si hnga. Nan nih teh Australia nan nuam kha nan i nuamh lonak ka van chim ve lai. Central ling in form phih ding a rat chiar te nan hram nan kha. Zah ding tuk tak maw? Mai lim si. Rian na ṭuan cang maw? Hei ti bantuk hrawng kha ṭuan rih lo. Cu in cu ahcun December thla ni 24 tiang nai ṭhial maw? Ti lengmang zong hau lomi nan hei ti cu. Cun rian na ṭuan cang maw? Job network nih an van ti rih hna. Electric bill pek rih hau. Mobile, telephone bill, internet bill, school fees, na motor service tuah hau. Hei thi lo zeitin thlan um la? Funeral insurance hau. Petrol hau. Tax hau. Kala hmun hmun pawl nih kan van king ma van thu ta ko timi man ke boi tlak tuk ko. Van tuak man la Australia le boi tlak tuk. Cu si rih lo. Telephone lai le nan dawt caw mi nan van chap hna zongah phaisa man ko ti thawngpang lawng te. Phaisa tlai a lo i lo mi an in rel hna nan i ngei tawn tawn ning. Asinain zu le zawng sin sila Cambodia sinah dong kal ve. Cun motor mong cawn hau rih, ca cawn hau rih. Ka hawipa kawi bawi nih hin na telephone nih Mirang nih hello I want to speak to boy an van ti ko. Wrong number. Wrong number. Mirang holh kha ai ke khawh ti lo tikah khan Mirang si ko cun wrong number. Ca kan thiam lo, kan tlau. Mi nih kan nehsawh. Apple kan man lo i Bek khat ti bak kan puan kan van i phorh i Cambodia tang khat hmanh a va kai lomi nih You speak no English. You know not English. Do like me. A har khong, a har khong. Vawlei cung, vawlei cung. Australia ka phan lai i lunglawmhnak kan timi kha a ngai te ti ahcun na caah ka caah lunglawmhnak a um lo khan khi a si ko. Nan tum chin lengmang rih lai, a har chin lengmang rih lai. Asinain kan van pek cang lai. Khati ka dir hmun lio ah khan zeidah a si ti si ahcun ka phu ka tawk lomi ka nu le ka pa le ka pi le ka pu hna nih lungtekep pakhat hmanh an i thawh lonak vawlei cung ram ṭha bik ah ka phan. Laimi ka hawile vialte an saduhthahnak cu ramdang i Australia, England, America te pawl siangkainak hmun ah siang ka kai. Kawlram ka va tlun tikah naingan chiat lian an ka ti i phaisa fangkhat hmanh ka neih lo zongah mi nih ka phu ka tawk lomi ṭihzah upatnak an ka pek. Rawl thaw sa thaw vialte an ka pek. Nannih teh cu vialte cu nan tingco ve lo maw? Kha van tuak hmanh u. Vawlei kan zoh ning le kan hmuh ning te hin thil hi kan hmuh tawn. Lunglawmh lonak le ngaihchiatnak le ingpuannak le hrannak in ka vawlei ka zoh ahcun zeihmanh lunglawmh ning le sullam nei lo khi a si ko. Nan si cio ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih thluachuah an pekmi hna keimah si ti lo nanmah kan zoh ning lai. Nizan tihni ah khan Tarinca BBC News ah ai ṭialmi cu zei si ti si ahcun arsa pakhat ṭuang thlak ruangah million 8 le cheu dan an tat. Sullam nei lo. Minung pakhat Kawlram ah meithal an kah sual ruangah Kawlram vialte electric peknak Bilu chung nih Lopita Zitukun nih GRS an pekmi Japan nih bawmhnak a phi hei ti bantuk. Kha arsa thlak timi kha ka van fian deuh bak lai. KFC company nih rian an ṭuan lio ah khan si rua arsa kha ṭuang ah rianṭuanmi pawl nih an thlak sual rua. Mah kha thlakmi kha an van ti ṭhan an van chuan i mah khan an van fun i chungkhar hna pakhat hna kha an va pek sual rua hna. Le mah kha chungkhar hna pathum kha an chungkhar dihlak tein an nu le an pa kha an zaw, an fate kha a zeng. Le mah cu tikah cun tazan cuai hna i KFC company kha mah kha te an fate a zen ruangah million 8 le cheu an cawiter. Van tuak hmanh u. Kawlram ah khan na um lio ah ralkap nih ui le ar thah in that hna selaw kaa khat hmanh holhnak nawl a nei lomi kha a zawt manh an in zawtter tikah million 8 le cheu nun man na nei. Vawleicung visa vialte a sok khawh lomi nannih caah vawleicung na phak duhnak vialte visa ai ong cang. Kawlram na tlung lai, na lo thlo hawi, kum khat chung a khonmi, kum khat chung a zuatmi a ar in thlak lai. Laitlang nungak ṭha vialte kan cah viar hna. Ha, an kan hmu na lo bak in an kan vat thluahmah ko cu. Cu lawng si rih lo. Kan van chim thluahmah rih lai. Australia visa hi zeizat man khi si? Australia visa hi ting zanga cun nau nan van nei le dollar thong ngai pek hna Kawlram ting 40. Cacawn man hi thlaruk ah nan cawnmi khi a lengmi nih Centrelink nih kum khat ah ting 80 le ting hnih an in pek hna. Lahkhah tlawm cem eimi ka rak tuak viar. Cun thil in pekmi hna nan van phak bak i nan cabuai le nan veimi vialte khi ding hram an si. Cun kum khat i concession timi an in ṭhumhmi vialte hna khi ding hram an si. Sizung i a buaktlak in an in pekpiakmi hna hi minung pakhat ah ting nga si. A ṭuktak ah tingkul kha vialte kha kum khat ah hin ting 700 le ting 30 le ting nga Australia nih an in pekpiak hna. Asinain kan chim tawnmi kan in zah ngaimi si. An nih cabuai ṭha deuh. An nih zi he ṭha ṭha. A lakka pekmi ko ko ah. Cun Adelaide motor mongmi vialte kan in zah ngaimi cu hi ram rak sernak ding caah thi le tha tampi in an rak sakmi ram a si i Ngun Cung Len nih a chim an timi te chim le ka cang. Tarnu tarpa te nih motor an mong kho sai ti lo i tlangval nawn thise pakhat hmanh ai thawh lomi nih pit pit nan hei tuk hna a ti ti si. An sakmi ram an thi an tham an lam ah zei si lomi pan pit pit kan hei tuk hna. Kan nunnak hi tuak hmanh u. Central lei nih caan kan kuatmi ti hmanh khi kan zai bawm rih. Lahkhah an kan pek a tlai deuh hmanh ah cucu ee kan hei ti. Cun kan ning na zah pahmi te cu zei si ti si ahcun meeting kai si lai ee ti paoh ahcun Laimi an kai bak lo. Karen khat ṭhup an kai lai, midang pawl khat ṭhup an kai lai. Sudan pawl khi kanmah nak an zual deuh ve. Sinain motor mawngh bawmhnak tlawmpal te um ti ahcun kan hei ṭang si kho. Matuak mano Khrihfa vancung i sui bawi luchin he ṭhutdan ṭhaṭha ṭhu ding kan i timi kan lungthin put kha nan tuak mano. Khrihfa nun timi cu a zeimaw kan van tuah tikah kan ding kho lo nain dinlonak te kan van neih tikah Thiang Thlarau kan chung mi ding lo kha titer khi a um i kan siarter khi a rem lo ding si. Philippine nu he hin rian kan ṭuan ṭi i Apple sehzung ah lo ṭhiamṭhiam a si ko. Rian kan ṭuan ti ah khan khi lo lei khan si zungzal ko si lo. A vapa hi kum 90 hrawng hna si. Amah kha kum 30 hrawng si. Zei ruang dah a vat hnga? Hal rengreng ko ning ka ti i Australia um ka duh ve caah an tuah lo. Nungak note pakhat nih a rak vat lio kum 70 hrawng rak simi kum 14 hrawng rak a vatmi kha Australia um khawhnak ding ka tluk khan minung nih an rak sunsak. Kha nang vanlawng an in cawkpiak viar. Ya OEM ti ma si kha bia kan in putter hna le na phak bel lo nak ram bawi pipi phaisan pekmi nih an hung in don le na pek hmanh in put piak kha Pathian nih ṭhat khawh ning mu. Asinain midang hna caah cun hi kan nungak no tete hna hi Australia a um ding le kum 70 a simi tar hna an van ral ding khi kan tuak lo. An i ui thluahmah ve ko lai. An zaangraang thluahmah ve ko lai. Dawtnak ruang cu hna lo. Van tuak law tar a si komi a khol ngai khol khom sai ti lo kong i Australia um duh i van in hniak thluahmah a van ih dingmi khi nan tuak. Nan i iter bal maw? Kei tlau paw ih bantuk khi lo la ka ti. Pathian ṭha tuk ee, Pathian ṭha tuk ee. Kan zapi tein a per in per ding a si. Kan i lawm tuk ahhin. Le cucaah cun nan vawlei, kan vawlei hi cutluk cun kan phu kan dawh lo, kan laksawng hi Pathian nih a kan pek i cucaah cun Citizenship van timi zong hi nungak note nih a nunnak vialte pek in a cawkmi kha nang cu Pathian nih a lakka te in pek. Pathian nih lakka te in pek. Ca kan rak cawng i kan ngakchiat lio ah nan rak si viar cio ko lai hika lei ummi pawl calung le calung cafung kan rak korot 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 tiah kan rak i bei. Cun thil hlehtloi tete kha kei cu ka nu thil hrin thiam le ka bawm bi hi a zawng kha zei zawng tikah zawng sari cu kan rak si. Mah cu dirhmun a simi cu nihin ni ah kan fale siang nan kai tikah a hme tete zeizong vialte ummi ai phe Vawleicung sianginn ṭha bik ah cawng kho dingah Pathian nih a kan chiah. Cu ahcun a lakka tein kan cawnmi kha teacher, I cannot come 66666. Cutin khun kan hal ti 66666 kan ti ahcun lo kha kan duh zong ah khan 66666 kan ti ahcun okay an ti lengmang khun ti lai. Cutluk in a lakka in kan pekmi a khuazei Australia ca ral na do la ti bantuk bang Australia hi vawlei cungah ram ṭha bik a si caah sullam a nei lomi u ti dingmi minung umnak lak seh ti ding in caan an cawnter hna cu. Phaisa tampi an in liampiak hna. Rammi mihrut tuk um hna la sin Australia cozah nih an i timhmi a si. Ral do ding ah in fial hna lo. Cucaah cun Pathian nih hi tluk in a kan pekmi hi ca zong i zuam deuh bik pa hna si. A fel zong fel deuh bik pa hna si. Ca nan kan cawn ding i leave nan van lak lai hna hin khi Australia cozah khi hmai van khah pah lo thluahmah ding khi si. Asia mi minung tampi hi a chawm in a nungmi an si hna. Mirang nih an kan timi cu Dol Blaja an kan ti lai. Mah cu min te cu van i chingchal Dol Blaja timi cu cangvat nun in a nungmi mah nih pakhat hmanh thawh duh ve ṭung loin mi nunnak ai hrawmmi si. Ka chim ko rih lai, kan i ngazah taktakmi Laimi nih kan si lo dingah ka duhmi cu a tuak cun tuak lem hna si. Kan ti khawh lo tu ah khan cun va si ko selaw kan van tuak le rian ka ṭuan i cuzat lawng ka ngah i central ding an ka pek ah cuzat ka ngah i a hlawk lo tuk kan timi cu kan kaa in chim ngam ding si lo. Zinglei suimilam 4 in an tho i an ṭuanmi kha dakaw kan ṭhut hmun in kan ei ko cu mi hmai khah lo ding si. Atu i caan kan cawmter chung le an kan cawm chung i cu e anmah te ṭhut dir khawhnak ding caah kan bawmh rih hna hau ko. An hrut ṭih fam cu te an kan ti an kan bawmhmi khi a si. Kan zawt chung an kan bawmhmi si. Cucaah cun Pathian a biami minung pakhat si ahcun tax pek zong hi kan rian hrimhrim a si ve. Kha vialte Pathian nih a kan pekmi kha rian kan nei ve timi kha kan i theih ding si i rian na ṭuan khawh lo i central ling ei kha i nautat ding si bak lo nain a tuak bak i kan van tuak i kan hmuhmi zat hna kan van tuak i lahkhah le ka rianṭuanmi ka rian lawng thei kan timi hna cu a poi ngai ngaimi Khrihfa lungput a si deuh hnga. Tuak deuh deuh hau. Le cucaah cun ram mi ṭha kan si ve ding zong hi Pathian nih a kan duhpiakmi a si. A donghnak lei ah kan van kal thluahmah cang lai i vawleicung hi na zoh ning nih hin na hmuh ning an thlenter lai i ka chim bantukin ka dirhmun in nihin ni ah Pathian nih kha vialte an pekmi na phu na tawk lo laksawng lai lei paiper le mai a phur ko dingmi minung vial ka si hna maw? Rawl ṭin hnih ṭin thum a phur dingmi, thing a phur dingmi, kan rak si ko mi kha hi tluk in a kan cawisan i ee ka u te tiah bochan ding tlak ah na phu na tawk lomi bochan tlak Pathian nih u le nau cawmtu ding kha an chiah i i lawmh thluahmah ding kan si. I lawmh lonak lei in na zoh si ahcun zeitin dah nai lawm bal lai lo. Ka ca hrangah a har ngaingai ve. Lo ni sawm kuan hna kal i ka ca hrang i fang nga te hmanh hman khawh lo ve ding hman a fak ngaingai. Sihmanhsehlaw Pathian thluachuahtu kha na zoh deuh tikah Pathian nih zeitluk in an dawt na theih lai. Atu zing caan ah Lai lei ah ka tlung ṭhan maw? Mi hal dirhmun in ka dir ṭhan Pathian dawtnak zeitluk na dirhmun na theih lai. Mi he nai tahchunh chung paohpaoh cu mi na hngar zungzal ko lai. Pakhat te chim ka duhmi cu Shiv Khera an timi ṭialmi cu tiva in na dir i kam khat lei na zoh tikah ram a hring a hring deuh zungzal ti. Kam khat lei na dir ve mi pa nih khan nangmah lei kha van zoh ve le na lei kha ram a hring deuh zungzal ve a ti. Cu i chim duhmi cu annih khi ca cawng kho tuk an ti lio ah amah nih khan kei cu phaisa ka nei lo tuk ka motor chia tuk rak ti ve. A nupi ai dawh tuk ti lio ah pakhat nih a motor ṭha tuk. Kha viar ka si ko. Mi nih an rak in hngar lio ah nangmah zong nih mi na rak hngar ve hna. Mi na hngar cuahmah lio hna ah an rak in hngar ve ko. Kha nihin ah ka sining hi hong ka hngar sual law nan ka hngar dingmi cu atu tiang visa hmanh ka ngah rih lo ve. Tu hnu kum zeizat maw Australia um khawhnak ding caah ka lungre a theih rih hna. Kha tak kan rak si ve cio. Caan cawnmi nih kan hngar sual ahcun zan zinglei pakhat tiang hna kan ṭhutmi hna kha nan kan hngar chih hau. Kha kha nan hom nan kan hngar kho theng lai lo. Na cucaah cun nangmah an rak in zoh lio ah nang zong nih na zoh ve hna. Na zoh lio hna ah an in zoh ve i cucaah cun tuzing ah sawm kan duhmi hna cu kum khat ah ting 700 le ting 30 le ting nga Pathian nih a lakka te in pek hna. Australia in pek hna. Laimi vialte nih Australia a um tiah an in bochan an in hngar. Sihmanhsehlaw vawlei kha a harsatnak le a chiatnak le complain-nak mit lawng te nan zoh ahcun kha lawng te kha nan hmuh ṭhiam ko lai. Naite ah khan sizung ah ca ka rel tuk nak ka mit hi a ṭha ve sisai ti lo ka vai pe cu ka lung in chuakmi cun ka nunnak hrimhrim ah i lawm lo in a ka um lo ter kho tu cu zei a si. Lungawi lo deuhnak pungsan khin ka van ruah dengmang ah ka hngalh ṭhanmi cu a tanglei te hna an si. Pakhat pa cu motor tamnak lam hmanh ai thim lo i motor tlawm tlennak lam inn kam in a kal i lam a phiatnak dingah khan a ke kha a beimi khi si. Mah cu ahcun ka nazi zoh mi nih pali a lam phiat lo ding kan um. Tlanglawng station te pawl le kan van kal ah nan hmai ah fung te nih hitin a hruai i kawng si maw ka tla sual lai ti mitcaw mi hna tampi an um. Minute pakhat tein Khrihfabu vialte nan mit i chih ulaw mitcaw mi hna nih nihin ni na hmuh lomi vialte na hmuh i na theih lai. Mit lo nazi pakhat in mitcaw mi hi si ning law ti kan ruat ta hna lai. Minute pakhat kan mit kan i chih ta hna lai. Na mit nai chinh i rawi nai timi khoika lei khi na fuh hnga? Na mit nih na hmuh bel caah innka cu na theih men lai nain lam na phan kho ti lai lo. Kan mit kan i ang hna lai. Kha, van tuak law. Vawlei cungah ka mit tlawmpal te a van ṭha lo i Bawipa sinah ka ingpuan tlawmpal te ka van i timh tikah ka theih ṭhan dingmi cu a chan chung a nu le a pa hmanh a hmu bal lomi minung tampi an um. Kei. Kedan cawk in a kal i ka kedan cawk dingmi hi phaisa ka neih lo caah a ṭha sasai maw na ti lio. A chan chung kedan cawk ai thawh bal lomi kebulmi minung tampi an um. Tuzing ah ka rawl ka a thaw lo tiah na meh na sawi lio ah rawl a ei lomi million vawlei cung ah um. Kutdong hrolh ṭhami ka nei lo tiah an ti lio ah kutdong hrolh a kawl bal lomi kut a nei lomi minung tampi an um. Sibawi te nih thlop dingin an ka ko lo tiah minung tampi ka zawtnak hme tuk i zei ah an ka rel lo tiah na ti lio. Thihnak tiang hmanh a tong cuahmah ko nain sizung a um ti zong a thei ko nain si ṭha a um ti zong a thei ko nain si cawknak a nei lomi dawtu a nei lomi minung tampi an um. Ka pasal zu a ding tuk, a chiakha tuk tiin kan vuivai lio caan hmanh ah a chan chungah ka dawt bikmi ti a kotu a ngei lomi hna zong an um rih. Ka fapa te na sual tuk ee, chiakha tuk ee kan ti lio ah fa neih khawh ding caah zawng lomi fa kan Bawipa hung ka pe ko tiah thla cam peng nain fa nei kho lomi minung tampi an um rih. Nihin ni caan ah Lailei sahlawh hruai nih phaisa hong kan kua ko tiah an in ti i na lung a rawk lio caan ah nihin ni ah bawmchan khotu dirhmun ah Pathian nih an chiah. Cun Australia ram ah tiah lungrethei vansang au in chaw le van kawl le mi na cawm ko i na lungre theih cang. Mi caah thluachuak Joseph nun si dingin Pathian nih a chiahmi vawlei cungah thluachuak mi a si. Cucaah cun Baibal ca phungthluk bia i kan relmi kha sal nih siangpahrang ṭuan le nu nih ram a uk le bawngtlir inn a sa lomi siangpahrang tinak a um hi thil khuaruahhar a si. Bawngtlir zoh lo inn ṭha taktak kan sak i sakhau tein Pathian nih bawngtlir umnak ding a sa ko mi Cu bantuk cun na umnak, na inn vialte hna zong, na hmanmi vialte hna zong, na eimi vialte hna zong, Pathian nih a sitermi vialte hna zong lawm loin na um kho lai lo. Thlacam kan vahnak ka chimmi pakhat te cu Julia Gillard nih thaithawh a eimi le tuzing thaithawh na eimi kha ai lo. Dawr kalnak hmun ah na kal kho ve i Thil na cawk khawhmi na cawk khawh ve i bank card ai tlaihmi nai tlaih ve. Julia Gillard nih a tuah khawhmi vialte na tuah khawh lomi maw? Siangpahrang dirhmun ah dawh Pathian nih an cawisang cu. Cucaah cun tuzing caan ah Khrihfabu sawm kan duhmi hna cu kan zate in kan dir hna lai i kan nunnak hi lunglawmhnak in zeitik tal ah Pathian sinah Kan chim bal hi tluk thluachuah kan pekmi hi complain lawng te nan kan khat sual maw? Cucaah cun tuzing kan chim dingmi tawi tein thla kan cam dingmi cu Bawipa thluachuah na pekmi vialte ca kai lawm kan ti hna lai. Na nunnak i thluachuah na hmuhmi vialte Pathian sinah kan pekchanh hna lai. Cu lo ahcun a dang pakua kha teh an dam ve lo maw timi kan si sual lai caah kan Khrihfabu hna Pathian dawtnak caah Pathian sin lunglawmhnak bia chim ding in kan zate kan dir hna lai. A saupi thlacam khawm hna nan kan khawm. Mah cu puai lianngan bik cu ralkap vialte hna caah ka tuahmi si lai i nan ei khawh chung. thlum nan ei lai. A lakka tein kan pek hna lai ti. Rawl kan chum i Spain ram i cu lio chan i puai vialte a lianngan bik ah an tuah i rawl cu ei hna. Mah cu ahcun an pawng ah khan tarawng sapa a um ve i mah cucu a rak lut i siangpahrang pa nih khan lutter u lutter u nan ei cawk lam ei seh ca ti cabuai ṭha bik a ei. A ei bal lomi ar ruh pipi hna ei hna. A din bal lomi siangpahrang rawl din ei hna din hna. A paw van khim mi a donghnak a lungthin mual hna leng a chuak. Leng a chuak i ralkap pawl an thinhan tuk ning an thinhan tuk ning ah hin cutluk tarawng sapa a hei hruh ve ko hei hruh ve ko kai lawm ti ka khat tel bia a chim ta lo. Hi tluk in siangpahrang rawl a ei hi kai lawm ti tel cu chim ding si an ti fung le lak an dawi i inn tual ah khan fung in tuk an van timh bak. King Alfonso 19 timi pa nih um rih u a ti hna i cu a chimhmi hna cu a si ti si Kha nihin ni tiang hi a ti hna. Damnak ding na hmuhnak ding caah na liammi Pathian sin na liammi pakhat te tel um maw? Um hlah. Thawchuah khawhnak dingah a man na liammi pakhat te tel um maw? Um hlah. Thawchuah lo hi thih dawh a si. Nihin ni ah na ek na ek khawh caah na liammi zeitel um maw? Ek ek khawh lo um lo. Sizung ah na phan lai. Zungzung kho lo um lo. Sizung ah na phan lai. Zunzun khawhnak, ek ek khawhnak ding, thawdawh khawhnak ding ah Pathian sin zeitel na liammi a um lo. Nifatin rawl na eimi caah hin Pathian sinah zeitel na liammi um lo. Ruah sur lo in um selaw minung kan nung kho hnga maw? Ni tlang lo in um selaw minung kan nung kho hnga maw? Hi vialte hi Pathian nih a lakka kan pekmi dawh a si. Kha ralkap pawl tarung sapa nih kai lawm lo a ti lio ah nannih vialte te a lakka tein kan pe duh hna. Pathian sin lunglawmhnak bia nan chim maw? A ti hna. Kannih vialte zong a lakka in kan hmuhmi vialte hna hi Pathian laksawng lawng te an si. A dang pakua te ti ding si loin kan nunnak ah ngaihchiatnak le soiselnak nakin lunglawmhnak lei tu i thim deuh hna seh Pathian dawtnak Jesuh cu ka zeizong te fiang tein kan theih hna lai. Cathiang kan relmi le kan chimmi kan zapi caah Pathian nih thangṭhatnak kan pek ko seh. Amen. Nunnak pek tiang in dawtu Bawipa, tlingtlak lo cohlangtu kan Pathian, na min lianngan sang ah lawrin zungzal thangṭhat siseh. A ka khamtu le lam hruaitu Bawi, kan nunnak ngeitu Bawipa nang na si. Jesuh cu ka.